Tini sini joining khaika Don Bosco Don Bosco Peace Center Nananagar Don Bosco yakin rokoro nukui manana keyboard tei computer kayang tolao tongo yang camera rok tongo norokno ang phulukano o jaga o ang to samung khlainani bagui haijak samung masisa beton manai erpor norok nai tongdi ani channel no subscribe khlaidi tei joyawi nai tongdi hambai amsukno nainadi egi gan kaisa kwtal oro sok paijak tongo haifano ang abono keyboard sosol bai simi practice khlai mane keyboard sosol bai ri gera nai abono tabuno ang samnani hingke pohot kisa muskil aboni bagai norna asuk ukuri mangla kha asuk jortin nai hambai